Tuzing Chin miphun pini Zonchat Cultural Sunday Lai nunphung zarhpini zongah caan ṭha a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. I tuzing caan i caan kan hman ding hi kan hmannak ding hi a hmasa bik ah keimah nih ka van chim ta lai. Chairman pumhruaitu keimah Pu No Kio ka si lai. Hramthawk thlacam ah Pu Tum Ceu a si lai. Pulpit hlahruai Pu Ngun Vung a si lai. Cukhawh cun hramthawk thlacamnak khawh in hla 513 kan sak lai. 513 kan sak dih hnuah thawngthanhnak a si lai. Cun Lailam hmuhsaknak a si lai i Zion kan fale Zion ngakchia sin in si lai. Cun thawhlawm le biakinn thar saknak thawhlawm ca le zapi ca thlacam ah Reverend Dr. Than Ṭhio a si lai. Cu hnuah pakhat hlasa Pi Dim Sial Cing a si lai. Cu hnuah pakhat hlasak dih in Lailam hmuhsaknak si ṭhan lai i Zion kan fale Zion ngakchia an si lai. Cu hnuah thawngṭha chimnak a si lai i Reverend Hakha Baptist Chatin eh, Hakha Baptist Chatin Reverend Ram Kian a si lai. Cu hnuah thawngṭha chim a dih hnu in thangṭhatnak hla 509 kan sak lai i thluachuah peknak a si lai Reverend J. Nawl Cung Lian nih thluachuah peknak a si te lai. Mah thluachuah pek lio ah zapi dir ding a si te lai. Tuzing nunphung zarhpini ah Bible rel dingin kan pumhruaitu ah Bible rel ding kai timhmi cu Jeremiah 32 a hme 38 kan si lai. Annih cu ka mi an si lai i kei cu an Pathian ka si lai. Annih cu an nunning ah tinhmi pakhat lawng te ka pek hna lai. Cucu anmah ca le an tefa hna ca i a ṭhami keimah ṭih zungzal kha a si lai. Keimah ṭih zungzal kha a si lai. Annih he zungzal in a hmunmi biakamnak kha ka ser lai i dong loin ka ṭhatnak in ka vorh hna lai. An lung kha keimah ṭihnak in ka khahter hna lai i keimah sinin an pial ti lai lo. An cungah kaa lawm lai i an ca i ṭhatnak tuah kha ka tha a nuam lai. Cun zumh-awk tlak tein ka lung le ka thin dihlak in hi ram chungah hin hi ram chungah hin ka phun hna lai. Cathiang kan zapi caah a thei ngaitu kan zapi caah Bawipa nih tharin thlo kan chuahpiak ko seh. Amen. Thlacamnak si lai. Zapi thlacam hna usih. Dawtnak le vel he khatmi kan biakmi kan Pathian, na dawtnak hi kan caah a za ko. Zeitintiah Bawipa, ṭihnung ral phunzakip chung le zawtfah tlangrai lakah maw Bawipa nangmah nih na kan telpi lam na kan hruai i nihin na ni thiang ni na thawh ṭhan ni nunphung zarhpi ni zong caan hmang kho ṭhan dingin Bawipa nangmah nih caan ṭha na kan pek caah na sinah lunglawmhnak tampi kan ngei na min kan in thangṭhat ko. Kan biakmi le kan Pathian re a theimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak an pek hna lai na ti bantukin maw Bawipa ni thaizing zongah hin kan sining ciopi he na hmai ah kan ra. Nang nih kan sin ding vialte kan cohlan piak law nang nih a thar in kan umpi ṭhan ko. Kan sual kan ngaithiam law na duhning bangin lam kan hruai ṭhan ko tiah kan in nawl. Maw Bawipa, ni thaizing caan zongah hi na biakinn thiang hin online in maw Bawipa, na thawngṭha bia i chimruahnak le pumhnak kan ngeihnak hi kan thawk ṭhan cang lai. A hramthawk a lai dongh tiang nang nih thlarau in lam kan hruai ṭhan. Cuticun maw Bawipa ni thaizing caan zongah na thawngṭha bia chimtu pa nih maw Bawipa a phuan laimi thawngṭha vialte hi hika a ngaitu kan zapi caah maw Bawipa lunglawmh hnangamnak petu le thlarau takpum ngandamnak ṭhawnnak a petu sinak hnga a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko. Kan caan a tangmi vialte na kut ah kan in chanh. Nang nih daihnak in lam kan hruai ko. Cu vialte a tlin khawhnak lai na Fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat bochan in zaangfah kan in hal kan biakmi kan Pathian. Amen. Ram lai ta tiva a dan pang a tan fing le tlang kip ah a lawn cio in vate an awn. Lawmhnak in la kan sa lai mi vialte. Vanram ah ṭial a bak khua vialte. Maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. Temnak tam hmanhseh kan lam cio kan lo kan hmu ding. Nihin 2022 February ni 20 Chin Miphun Ni ni sunglawi dam le lawm tein kan phaktertu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. Chinmi huap in Chin miphun ni in February ni 20 hi hman a si tawn. Kannih Zion Tipil Khrihfabu nih cu Chin miphun ni he ai naih bikmi zarhpini kha nunphung zarhpi Cultural Sunday tiin min kan pek ve i kum tin te hlunghlai tein sunglawi tein cu bantuk cun kan miphun thilthuam hruknak le kan miphun lam sak lam hmuhsaknak bia hla in Pathian biakinn thangṭhatnak in a luan ciami 2019 tiang kha cu kan rak hmang kho i 2020 21 in hman khawh si ti lo, tukum zong hi hman khawh si ti lo. Sihmanhsehlaw online tein caan ngeitu vial in tuzing caan ah Chin miphun ni sunsaknak he nunphung zarhpi in caan kan hman khawh caah Pathian min kan thangṭhat. Hi nunphung zarhpi hi kan Khrihfabu department pasarih ummi lakah Culture and Literature ca le nunphung department nih ṭhithruainak in kum tinte tuah tawnmi a si i tuzing i caan a hmangmi program ṭuanvo latu hi ca le nunphung committee an si. Caan thiahmi, caan ngeimi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thawngṭha chim sawmmi HTBC Senior Pastor Reverend Ram Kian zong lamhlapi in caan a kan pek khawh. Thawngṭha chim dingin timhlamnak kan ngeihpiak khawhmi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nihin hi kan vanchia ngaingai, kan miphun ni si kan sunhsak ngaingaimi ni si nain Laitlang lei paohpaoh, Kalaymyo lei paohpaoh kan kaw hrawng vialte mei a rawk dih nan theih zan thum si cang. Nihin he cun an ni linak a si cang i mei a rawh ruangah TV cable in pakhat hmanh line kan thlah kho ti lo. TV zong cu a nung ti lo. Cucaah cun Facebook live te lawng in nihin hi kan i pumh khawhmi a si i cu Facebook live zong cu mah le inn cio ah kan phone battery a um ti lo cun zoh awk har ngaingai lai. Data in zoh hauh cang tikah cu vialte cu harsatnak kan tong. Sihmanhsehlaw um hnih chun tein hika in Facebook live tein Zion Facebook page tein kan rak thlah i cuka hmun in nunphung zarhpi hmang khomi vialte nan dihlak siseh, hika biakinn chung phanmi vialte nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Pathian thluachuahnak, daihnak, lawmhnak hnangam nan cung cio ah um ko seh ti kha hmasabik te van chim ta kan duh. Thawngthanhnak tete kan van ngei ta lai i a pakhatnak ah thanh kan duhmi cu a ra laimi February ni 24 hi HBA ramchung pastor vialte meeting kan ngei lai Olive Tipil Khrihfabu ah a si. Cun ni 25 khi BM meeting a si. HBA BM meeting, Board of Management meeting kum tinte tuah tawnmi a si i minung rikhiah tein tuah ding si, minung 100 hrawng tein tuah ding si. Cuka cun kannih Khrihfabu zong kan senior pastor telh in minung pasarih a kai ding kan si. Cucu HBA program. Cun ni 26 zarhte ni khi HBA program in HBA ram chungah pastor te ordain peknak le pastor a thar cohlannak program a um lai. Cu chung cun kan Khrihfabu in kan pastor te Pastor Ram Hmun le Pastor Run Ling hi Khrihfabu nih ordination halpiak an si i tlamtling tein an lim. Zarhteni ni 26 ah khin ordination program ah anmah zong pek an si ve lai ti te kha thawng thanh kan rak duhmi si. Pastor Run Ling hi mission field ah Kampala mission field ah Chinland bun a ummi si. Tlun kal a hal ngaingai. Voi hnih thum tiang ai thawh a kir ṭhan lengmang i atu cu Mandalay a phan cang. Mandalay a phak cang ca hin a rak phan kho ko lai, caan karlak te a rak tenh lai, phan kho ko lai ti ruahchannak kan ngei. Tlamtling tein rak phak khawh i hi ordination program zongah Pastor Run Ling aa tel khawh nakhnga ding ca zongah thlacamnak Khrihfabu nih bawm ko hna usih ti te kha van chim kan duhmi si. Anmah Olive Tipil Khrihfabu hi kum hra an tlin si. Zion Tipil Khrihfabu in an chuah kum hra an tlin si. Zion Tipil Khrihfabu local kan pek hna hi 2012 a si i atu kum 22 kum hra an tlinnak lunglawmh chimnak kha BM program ni 27 zarhpini ah caan hman si te lai ti kha HBA program te kha van langhter ta kan duh. I HBA program kha kum dang ton bantuk civui bantuk si ko nain atu lio zawtnak raisi ruangah anmah Khrihfabu le ṭuanvo ngeitu takte lawng kha vai pumh si lai i mah le biakinn cio kan i pumh ko lai caah kan hmaizerh kan i Khrihfabu pumhnak zong February ni 27 hika hmun ah biakinn ah online in kan tuah rih ko lai. Online service te si lai. Pumhruaitu ah Pastor Lian Tin Sang, hramthok thlacam ah Pu Hniang Hmung si lai. Thawngṭha chim ah Reverend Run Ling si te lai. Pastor simi kha zarhteni ah Reverend si cang lai caah amah Reverend Run Ling nih thawngṭha kan chimh te lai. Thawhlawm le biakinn thar saknak thawhlawm ca zapi ca thlacam ah khan Reverend Ram Hmun si ve te lai. Kan bunh cia ko hna, a fiangmi si ko caah khan. Cun pakhat hlasa kha kan hnu zarhte i member i kan cohlanmi Dr. Ngun Cung Lian kha pakhat hlasa si te lai. Thluachuah petu ah Reverend Ni Cung Thang si te lai. Cucu kan hmaizarh program. Cun bulletin ah lunglawmhnak kan langhtermi Nu ca nawn Awtu nih a nu thih kum 16 tlinnak ah tiin Zion ngakchia caah chiti pungkhat le pe thun khat pek. Cun Nu Khuang Cer nawn Awtu nih Zion ngakchia caah facang tun hnih. Reverend Ni Cung Thang le chungkhur khar tita nih an pa thih kum thum tlin ah nak ca tiin Zion ngakchia caah sasan cuai li. Biakinn thar saknak caah HBA Hakha Baptist Association nih hika te hin an kan leng, thla kan campiak, thazaang an kan pek, phaisa singkhat te zong thlacamnak te he a kan bawmh. Cu chung cun Reverend Dr. Ceu Sang Kung nih amah pumpak tein Zion Tipil Khrihfabu biakinn saknak ding caah thong 50 a kan hlut. Petu hlutu dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cheuhra cheukhat kan hmuhmi hika tein kan langhter lai. 3900 kan i timhmi chungah kan hmuhmi dihlak hi 300 le ting 300 le ting 30 le ting khat le thong 90 le thong ruk le 319 si cang. Percentage in 7.467 hi kan hmuh cangmi si ti kha kan hnu zarh February ni 13 tiang kan hmuh cangmi ti kha si. Cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm biakinn thar saknak siseh, biakinn thar rikhiah pemi vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe chin cio ko hna seh. Thawngthanhnak kan pe rih ko lai. HCMF hruainak in atu lio pumhkhawmhnak hi February thla chung paohpaoh hi online in pumh ding in an kan ṭhithruaimi si rih. Hmaizarh 27 tiang si. Mah thla zei kan lawh lai ti hngalh si lo. Atu Hakha chungah Omicron COVID zawtnak hi a hung um ngaingai i chungkhar cio in zawmi tampi kan um hna. Ralring tein um rih ko hna usih law HCMF ṭhithruainak hmurka hi ngai rih ko hna usih. Inn i thlacam duhnak program zong si ah zeidang dang zong si ah HCMF hruainak tang te ah kan nih Khrihfabu cawlcangh thiam ko hna usih. Ai thlengmi um si cun hmai zarh zarh pani lei ah kan ṭhutdirnak kan pumhkhawmh ning kha thawngthanh si ṭhan te lai ti kha van langhter ta kan duhmi si. Lunglawmhnak kan chim rih lai. Atu nunphung zarhpi ah hin kum dang tawn ahcun kan kiangkap i ummi Lautu, Zophei, Mara ti bantuk Tidim lei, Falam lei kan unau zong kha hlaremh bu he sawm in tuah si tawn nain kha bantuk kha kan tuah kho lo. Tuzing caan ah a hlei deuh tein solo kan sawmmi pakhat hlasa kan sawmmi Pi Dim Sial Cing cung zong lawmhnak tampi kan ngei. An pa he kan telpi lunglawm tein kan don hna. Falam Tidim Tidim hla man kan sak piak lai Hakha hla man kan sak piak lai cawh me in dik kan thei lo kan ngaih ngai ngai ti te kha van chim ta kan duhmi si. Lam zong kha lam hmuhsaknak kan mino hna nih cun adang kan mi kan kan hawi le holh dangdang hmangmi hna zong kan sawm hna i kan hmang tawn. Tukum cu makha si khawh lo caah kan fale te Zion ngakchia kan fale te nih lam an cawn i nihin ah hin hmuhsaknak an kan ngeihpiak lai. Cu lam cawnnak ah thiamnak a ngeimi a kan cawnpiaktu Saya That Biak Hnin cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hakha hin amah hi lam chimtu, lam a thiam bikmi si. Amah nih special in kan fale kha lam a chimh hna i nihin zong hin a kan lam piak lai. Atu a pakhatnak ah an lam dingmi hi Conglai zawt lam a si. A pahnihnak ah an lam te dingmi hi Hrokhotlak a si i cucu ṭha tein record an chiah lai i nihin ah kan zapi kan hmuh khawh lo hmanh ah kan Facebook page ah a rak um ko lai caah cute cu mei a rat tik wifi kan hmuh tikah tlamtling tein zoh khawh rak i zuam cio te hna usih. Atu caan cu kan fale Lailam hmuhsaknak salai i Conglai zawnh lam dingin cungkai ding kan sawm hna. Khupbek buin innchung mi na sawm tuah hna usih. Lawm. Ai rem khune lai nu an kuzung rem do miphun a thlir cawi e tluang le lai thangin Laimi camtuam ni sung lawi ah iang khune puan hnuai suat in khuang le dar he ai rem Laimi a thlir cawi e hrim ko ka ti Rothil bang kan ken e kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si Thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si. Ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan lai sinah thar chuah u si kan iang cio in. Na cuang he lai nu na thil thuam dawh he hohmanh an in iang lo Laimi mit ahcun na tlak hrim ko lai pa lai thil thuam he cun ṭha khun tu in kilkawi i zuam kan thil thuam le Laimi na sinak iang dawh hi rothil bang kan ken e kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan lai sinah thar chuah u si kan iang cio in. Lai kut chuak ni le puan vun i ser cio in kut zatial nem tlai in kan vun i tlar cung lungthu tapi aa dang mi kan lo hrim lo tata farfar kan hluan kan thil le thuam zo ah dawtnak nun a langhter khun e rothil bang kan ken e kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan lai sinah thar chuah u si kan iang cio in. Ai rem khune lai nu an kuzung rem do miphun a thlir cawi e tluang le lai thangin Laimi camtuam ni sung lawi ah iang khune puan hnuai suat in khuang le dar he ai rem Laimi a thlir cawi e hrim ko ka ti Rothil bang kan ken e kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan lai sinah thar chuah u si kan iang cio in. Na cuang he lai nu na thil thuam dawh he hohmanh an in iang lo Laimi mit ahcun na tlak hrim ko lai pa lai thil thuam he cun ṭha khun tu in kilkawi i zuam kan thil thuam le Laimi na sinak iang dawh hi rothil bang kan ken e kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan lai sinah thar chuah u si kan iang cio in. Lai kut chuak ni le puan vun i ser cio in. Pu Za Ṭial Nem tlai in kan vun i tlar cun lungthu tampi aa dang mi kan lo hrim lo. Tata farfar kan hluan kan thil le thuam zoh ah dawtnak nun a langhter khun e. Rothil bang kan ken e, kan ngeih khuang le dare za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si. Thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si. Ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan Lai sinah thar chuah u si kan iang cio i. Ai ram khune lai nu an kutzung rem daw miphun a thlir cawi e tluang le lai thang in Laimi camtuam ni sunglawi ah iang khun e puan hnuai suat in khuang le dar he ai rem Laimi a thlir cawi e hrim ko ka ti. Rothil bang kan ken e kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si. Thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si. Ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan Lai sinah thar chuah u si kan iang cio i. Na cuang he Lai nu na thil thuam dawh he hohmanh an in iang lo Laimi mit ahcun na tlak hrim ko Lai pa Lai thil thuam he cun ṭha khun tu in kilkawi i zuam kan thil thuam le Laimi na sinak iang dawh hi. Rothil bang kan ken e, kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si. Thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si. Ni sunglawi ah chuang khun cio seh kan Lai sinah thar chuah u si kan iang cio i. Lai kut chuak ni le puan vun i ser cio in kut za ṭial nem tlai in kan vun i tlar cun lungthu tampi aa dang mi kan lo hrim lo. Tata farfar kan hluan kan thil le thuam zoh ah dawtnak nun a langhter khun e. Rothil bang kan ken e, kan ngeih khuang le dar e za le Laimi kan hlawn le thil kilkawi in thar chuah zungzal si. Thil hlun thlau lo in thil ṭha kawl chin u si. Ni sunglawi ah cuang khun cio seh kan Lai sinah thar chuah u si kan iang cio i. Kha kan i lawm tuk, kan kui kan beng rih hna lai. Kan fale le a chimtu cung lawmhnak tampi kan ngei. Tang deuh hin ṭha deuh mi pakhat tang rih. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan miphun ni muithlam in lenter. Thawngthanh ding te pakhat te ka van tanh ta ṭhan ka duh thlacamnak kan ngeih hlan ah Thantlang innkang bawmhnak cabawm kha kan hnu zarh ni 33 le nihin ni 20 hi zarhpini ni hi pek dingin thawng kan i thanh ciami a si. Kan hnu zarh zarhpini tiang khan cabawm a chuakmi um len cang i Khrihfabu zanga le inn 50 le inn khat kan si i sinain leng ka dang ummi um pah ca khan cabawm 500 kan ser. Cu cabawm 500 cu innkip te ah kan rak phakter dih i kan hnu zarh zarhpini tiang khan cabawm 170 le 180 karlak a tla cang. 170 le 180 karlak a tla cang i a phaisa in sing 40 hi rel ciami si. I a karlak ah nikhat ni ni hnih ni thum ni tu karlak zong ah khan kuang chung thlami zong an um, zung a pemi zong an um, cu vialte cu ai rel rih lo. Nihin a tlami zong um lai, nihin ah an rel lai i cucu kan rel khawh cun tlamtling tein a tling cang kan ti hnu ah HBA lei ah ni hnih ni ni thum ni lei ah hin va ap ding kan si caah a tangmi te kha biakinn phakpi khawh rih lomi um sual si ahcun nihin CEC meeting suimilam 11 le cheu ah kan tuah lai i sang chairperson cio nih khan rak chuahpi ṭhan ding in hika tein kan i nawl ṭhan hna. Cu zong cun tlam a tlin deuh lo si cun nihnih ni zung kan kai ni ah suimilam 10 in 12 karlak ah khan tlamtling tein cabawm a tang rihmi te kha biakinn zung ah rak chuahpi khawh rak i zuam hram hna usih law cu hnu cun HBA lei ah kan va fonh kan va pek ve cang lai ti te kha lunglawmhnak vei kai pe ciami cung zong kan i lawm i pe lai dingmi cung zong lunglawmhnak langhter pah in sawmnak van chim ṭhan kan duhmi si. Bawm 170 ah kan hmuh cang i bawm 500 chung a 170 kan tuak si cun zeizat a tang rih kan ti si cun 330 hrawng hi inn lak a tang rihmi si tu zarh chung a lutmi zong um rih caah tlamtling tein cabawm pakhat hmanh bau lo tein chuak kho seh ti cu kan saduhthah a si ti te kha van langhter ṭhan kan duh. Manh hna selaw kan dihlak thla kan cam lai. Zungzal a nungmi kan i vialte kan biakmi kan Pathian nihin Chin miphun ni caah sunglawi tukmi voi 74 le voi linak Chin miphun ni ni sunglawi dam le lawm tein a kan phaktertu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte na ta si ko seh. Chin miphun ni he ai naih bikmi zarhpini ah Zion Tipil Khrihfabu nih nunphung zarhpi in caan kan hmang tawn. Tukum zong February ni 20 thengte le zarhpini ai tong i sunglawi khun in nunphung zarhpi caan hmannak kan hmuh khawh cawzang lawmhnak tampi kan ngei. Hi nunphung zarhpi program tlamtlin khawhnak hnga ding ca ca le nunphung department ṭhihruaitu committee rianṭuantu vialte cung zong ah lawmhnak tampi kan ngei. Tuzing caan ah caan a hmangmi vialte ṭuanvo ngeitu vialte cung zong kan i lawm. Hika hmun in mah le inn lo cio ah nangmah biaknak a hmangmi hna an ca zong ah thla kan campiak hna. Na thluachuahnak a thar in tlung hram ko seh. Kan Pathian tuzing caan ah pulpit cungah rak kai i nunphung zarhpi ah caan a hmangmi pumpak pakhat cio cung zongah na thluachuahnak um selaw kan Pathian thawngṭha a chimtu na salpa hmurka zong hmang law a chim a phuanmi hi kan nunphung he kan sining he nangmah he kan i pehtlaihnak he thazaang thar a kan petu na bia le hla si khawhnak hnga ding ca thluachuahnak kan pekpiak ko tiah thla kan cam. Tuzing caan nunphung zarhpi in caan kan hman lio caan ah cheuhra cheukhat kan chuahpimi, biakthar saknak kan chuahpimi, thawhlawm kan chuahpimi vialte na kut thiang chung kan i pek ṭhan. Pathian nangmah nih kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak ko. Kan unau Thantlang khua a kangmi caah kut kan samhmi vialte kan hnu zarh i kan pekmi siseh, tu zarh chung kan pekmi siseh, nihin a donghnak bik kan pekmi zong Pathian Bawipa na sinah kan ratpi. Thluachuahnak kan pek piak. Kan unau hna, kan Pathian inn le lo lo ummi hna, a ṭap a hrammi hna, hnipuan fan ei awk ngei loin kan Pathian thingtang ramdang aa dormi vialte hna caah kut kan samhmi hi Pathian nangmah nih thluachuahnak pe law an caah kan Pathian an khualumnak ding le an hnangamnak dingah a can khawh ve nak hnga ding caah kan pekmi chawva hi thluachuahnak kan pek piak ko. Petu vialte cungah na thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Kan Pathian thaizing kip tu tiang hi a donghnak ding pek ding in saduhthah kan ngeihmi a si. Innchungkhur khar ah kan chuahpi rih lomi a tangmi te zong tlamtling tein Thantlang innkang bawmhnak cabawm kan chuahpi khawh ṭhan nak hnga ding ca Pathian tuzing caan zongah na sinah thla kan cam. Tuzing caan ah Zion ngakchia kan fale ca a petu Awtu sang in nu ca nawn siseh, nu khuang cer nawn si hna seh an cung lawmhnak tampi kan ngei. Tita sang in Reverend Ni Cung te chungkhur khar cung zong lawmhnak tampi kan ngei. Kan fale zohkhenhnak, cawmkengnak ah kut a samhtu hna chawva in siseh, eidin tirawl in siseh, zeizong vialte thinlung thlacamnak dirkamtu dihlak cung na thluachuahnak um ko seh. A hlei in chungkhar pathum tuzing caan ah Zion ngakchia kan fale caah kut a samhtu hna innchungkhur khar ah na thluachuah a thar in tlung selaw kan Pathian hmailei in rianṭuannak zongah khua ong pemhter hna lamhruai zungzal ko hna tiah an ca thla kan sam. Kan Pathian biakthar saknak ding caah tiin Hakha Baptist Association nih phaisa tingkhat Reverend Dr. Ceu Sang Kung nih phaisa thong 50 an pek. Cu zong Bawipa na hmaika kan rak ratpi petu cung kan i lawm. Kan biakinn thar saknak ding caah kan Pathian santlai ṭhahnemmi chawva thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah thla kan cam. Thawhlawm kan rak kanmi, tisik anhnah kan rak kanmi vialte zong na sinah kan rak ratpi, thluachuahnak kan pek piak ko. Petu dihlak cungah na thluachuah a thar in tlung ko seh. Maw kan biakmi kan Pathian Bawipa, nihin 2022 February ni 20 tiang lam na kan hruai. Kum thar chungah a thla hnihnak ah Bawipa na kan luhpi. Kum thar thong kum 22 kum khat chung kar kan hlannak ding vialte ah thlapa thlahra a tang rihmi chungah Khrihfabu kan hruainak kan i timhlamhmi zeizong vialte a tlamtlinnak kan pi hram rih ko tiah thla kan cam. Kan Pathian kan Khrihfabu kan i thim kum a si, kan i thlen kum a si. Khrihfa pa zong an i thleng, mino nu pabu hruainak zong thlennak tampi a um, Church Council zong thlennak tampi um. Cucu committee zong kan ser cuahmah, nihin zong CEC meeting tuah ding kan si. Cutite cun committee kan sermi kan fehter lai i March thla in rianṭuan hram domh ṭhan ding kan si i hi rian kan ṭuannak kum hnih chung kan i ṭhithruainak ca ṭhithruaitu hruaitu kan thimmi vialte hna zong Pathian nangmah nih Bawipa a kan thim ti lungput ngei in Pathian thimmi kan si minung thimmi kan si lo tiin Bawipa nangmah caah nunnak sining dihlak in pum ai pe khomi si khawh nakhnga hruaitu vialte ca zong a thla kan cam. Nihin meeting kan tuahnak a voikhatnak Bawipa CEC meeting kan tuahnak zong a ṭha bik in khuakhan lairelnak kan ngeihnak ah kan umpi law kum khat chung kan hruainak ding ca hram kan domhnak a si bantukin kan hram a ṭhat i kan donghnak lei tiang zong a ṭhat khawh nakhnga kan program kan saduhthahmi kan i timhmi vialte zongah thluachuahnak kan pe hram ko tiah na sin ah zaangfah hal in thla kan cam. Department cio rianṭuan ding program saduhthah ngeihmi vialte zong tlamtlin tein ṭuan chuah khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan dirkamh ṭhan rih ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan Pathian tuzing caan ah kan Khrihfabu chung i a zaw a fak a dam lomi hna ca zong ah thla kan campiak hna. Sizung a phanmi zong an um, inn ai thlopmi zong an um. An dihlak pumpak pakhat cio taksa damnak, thinlung damnak an hmuh khawh nakhnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Rai le ral lakah kan um. Nihin tiang Bawipa rai zong a ṭian lo, ral zong a dai lo. Hi chungah hin thinlung rethei ngai in kan um. Pumpawcawmnak ding caah Bawipa kan Pathian khuaruahhar vansang kan um. Sihmanhsehlaw hmualpho lo nihin tiang na kan chiah bantukin hmailei kan nun lamthluan zong nangmah nih lam kan hruai ṭhan law rai zong hi a reh i ral zong hi Bawipa a deih i cuticun Bawipa innchungkhur khar cio pumpak pakhat cio nih kan i timhmi le kan tuah duhmi kan tuah khawh nakhnga ding ca nangmah nih Bawipa kan umpi lo lam kan hruai hram ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzing caan ah hika hmun a rak phanmi kan dihlak si hna usih. Mah le hmunhma cio in nangmah an biatu dihlak cungah Bawipa na thluachuahnak thar tlung selaw Bawipa hmailei kan i timhmi le kan saduhthahmi le Bawipa kan ṭuan duhmi cio zongah Bawipa kar kan hlan khawh nakhnga ding ca na thiang thlarau in kan umpi law taksa damnak thinlung thlarau damnak thluachuah he pumpak pakhat cio hi kan umpi hram ko, kan kaltak sawh hin hlah tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan nunnak ngeitu na si. Kan Khrihfabu zong kum Pathian nihin tiang na kan philh lo, lam na kan hruai bantukin a tang rihmi kan Khrihfabu chungah Bawipa nangmah hruaitu bik rung si law, lu bik rung si law, Khrihfabu tluang tein kan kal khawh nakhnga na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan umpi law, kan tlangtar bantukin Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si tiah tar bantuk tein Bawipa nangmah dah lo cun vawlei harnak le lungretheihnak hi kan tei kho hrimhrim lai lo ca nangmah ṭhawnnak a kan petu, teinak a kan petu kan Pathian na sinak kha pumpak pakhat cio kan cungah a thar in rak langhter hram ko. Nihin nangmah kan i biaknak kan caan tangmi vialte na kut chungah kan i chanh ṭhan. Kan Bawipa Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak he upat thawinak pe u, hla thiang sa in thangṭhat u sih. Atu ah thangṭhat u sih, dong loin thangṭhat u sih, a zungzal in. Laimi phun hna sual mui chungin luatnak a pe i nunphung le nuncan ziaza sersiam piaktu Pathian kan thlacamnak a kan lettu a hmai ah kun in bia u sih. Lawmhnak chim cu zungzal in kan rian a si. Tho u si law thangṭhat u sih, zeizong vialte uktu bawi thangṭhat tlak Pathian a si. Lawmhnak he upat thawinak pe u, hla thiang sa in thangṭhat u sih. Atu ah thangṭhat u sih, dong loin thangṭhat u sih, a zungzal in. Tho u sih law thangṭhat u sih, zeizong vialte uktu bawi thangṭhat tlak Pathian a si. Lawmhnak he upat thawinak pe u, hla thiang sa in thangṭhat u sih. Atu ah thangṭhat u sih, dong loin thangṭhat u sih, a zungzal in. Dong loin thangṭhat u sih, a zungzal zungzal in. Rokha tlak an hiar ngei leng leng ngak nu. Rokha tlak an hiar ngei leng leng ngak nu hiar ngei. Rokha tlak an hiar ngei leng leng ngak nu hiar ngei leng leng ngak nu e. Hun thian hna lo ta khen an an lau o ka bual lum lum se tin ne. Hun thian hna lo ta khen an an lau o ka bual lum lum se tin ne. Ka bual lum lum seh tin, ka bual lum lum seh tin e. Ratla cio u leng le val, val mi hna, leng le val, val mi hna e. Kan chum tual ah ta khen len, len oi lo, zun in dir, dir lio ai e. Kan chum tual ah ta khen len, len oi lo, zun in dir, dir lio ai e. Zun in dir, dir lio ai, zun in dir, dir lio ai e. Maw kan lai lungrun khua te le rimhmui pangpar thli nih a hran cuai lo par nih mi lunghlau hna zing ci ciai tein na ṭhatnak rimpar bang kan tlan sem lo ngak le tar tung zong nih lei le hmawng ṭha in kan cawm ko pa chan kan ram te Lai tlai sepi unau hna le phun dawh phun ṭhatnak lungthin he kan tuanbia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate dei le dawtnak khua a dei lai tlangcung meithang far bang tlang. Tial kut si ṭhen lo in lawm in siam u si. Peng le tlang dannak um lo in Lai le an pei kan an hrawm in lo le rian hma ot cang u si. Tho cang lai rawn pa thing le hmang cong lei tang ah ti sik an hnah fang le fang vei ṭial ṭhi fang khen ti lima ṭhan thlai bang zun u si. Lai tlai sempi unau hna le phun daw phun ṭatnak lungthin he kan tuan bia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlang cung meithang far bang tlang seh kan zatial ku si ṭhen lo in lawm in siam u si. Thiam sang catang sang za hlei kai peng le khua ah par bang en seh kan lungrawn phun tung tu ding ah zuamnak lungthin he va bang thingtleng khat ah fu in kan lungkil thli puan bang hrawm in hrin niang zanal sem no chan tiang mun seh kan biathli. Lai tlai sempi unau hna le phun daw phun ṭatnak lungthin he kan tuan bia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlang cung meithang far bang tlang seh kan zatial ku si ṭhen lo in lawm in siam u si. Maw kan lai lungrawn khuate le rimhmui pangpar thli nih a hran cuai lo par nih mi lunghlau hna zing ci ciai tein na ṭhatnak rimpar bang kan tlan sem no ngak le tar tlung zong nih lei le hmawng ṭha in kan cawm ko pa can kan ram te. Lai tlai sempi unau hna le phun daw phun ṭatnak lungthin he kan tuan bia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlang cung meithang far bang tlang seh kan zatial ku si ṭhen lo in lawm in siam u si. Peng le tlang dannak um lo in Lai le an pei kan an hrawm in lo le rian hma ot cang u si. Tho cang lai rawn pa thing le hmang cong lei tang ah ti sik an hnah fang le fang vei ṭial ṭhi fang khen ti lima ṭhan thlai bang zun u si. Lai tlai sempi unau hna le phun daw phun ṭatnak lungthin he kan tuan bia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlang cung meithang far bang tlang seh kan zatial ku si ṭhen lo in lawm in siam u si. Thiam sang catang sang za hlei kai peng le khua ah par bang en seh kan lungrawn phun tung tu ding ah zuamnak lungthin he va bang thingtleng khat ah fu in kan lungkil thli puan bang hrawm in hrin niang. thleidannak lungthin he kan tuanbia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlangcung meithang far bang tlang seh kan zatial kut si chan lo in lawm in siam u si. Maw kan lai lungrawn khuate le rimhmui pangpar thli nih a hran cuai lo par nih mi lunghlau hna zing ci ciai tein na ṭhatnak rimpar bang kan tlan semno ngak le tartlung zong nih lei le hmang ṭha in kan cawn ko pa can kan ram te Laitlai sempi unau hna le phun do phun catnak lungthin he kan tuanbia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlangcung meithang far bang tlang seh kan zatial kut si ṭhan lo in lawm in siam u si. Peng le tlang dannak um lo in lai le an pei kan an hrawm in lo le rian hma ot cang u si tho cang lai rawn pa thing le fang cang dot lei tang ah ti sik an hnah fang le fang pei tial chi fang khen ti lima chan thlai bang zun u si. Lai tlai sempi unau hna le phun do phun catnak lungthin he kan tuanbia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlangcung meithang far bang tlang seh kan zatial kut si ṭhen lo in lawm in siam u si. Thiam sang catang sang za hlei kai peng le khua ah par bang en seh kan lungrawn phun tung tu ding ah zuamnak lungthin he va bang leng khat a fu in kan lungkil thli puan bang hrawm in hrin hniang zanal sem no chan tiang mun seh kan bia thli Lai tlai sempi unau hna le phun do phun catnak lungthin he kan tuanbia hlun pe ṭhan ding ah ṭuanvo kan ngei kan zate. Dei le dawtnak khua a dei hlan tlangcung meithang. Nunnak damnak a kan pe i a sunglawi tukmi Pathian thangṭhatnak caan ṭha a kan hmantertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zion Tipil Khrihfabu nih kum khat ah voikhat sunglawi ngai in nan hman tawnmi nunphung zarh ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh khawh caah lawmhnak tampi ka ngei. Caan a ka petu rianṭuan hawi kan pastor te an cungah siseh, Khrihfa upa le chungtel nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha hun langhter ka duhmi si. Nihin hi kan theih cang bantukin kan miphunpi ni a vui 70 le vui linak kan miphun ni a si i cu he Khrihfabu nih sunglawi ngai in nunphung zerh tiah caan hun thiah si tikah hin kan nunphung, kan holh, kan ca, kan sining tampi chim ding ka ngei lem lo. Hika kan thlacamnak kan fale hna nih an kan hmuhsakmi hi kan nunphung ah cucu chim len hau ti loin a langmi a si ko caah hika Khrihfabu nih tlangtar he pehtlai tu hin ka si khawh tawk tuzing ah nan sinah chim kaa tim. Kan dihlak hmunkhat te ah i hrawmṭi ding kaa thimmi Baibal ca hi tlangtar chung kha ka rel ti lai lo i Biaceihtu cauk dal riat caang 20 le caang hnihnak in ka rel lai. Biaceihtu cauk dal 20 le dal riat caang 20 le caang hnihnak in ka rel lai. Cun Israel mi nih Gideon cu nangmah nih kan uk tuah, nangmah le na fapa le na tu tiangin, zeicahtiah nangmah nih Midian kut chungin na kan chuah, tiah an ti. Gideon nih annih cu keimah nih kan uk hna lai lo, ka fapa zong nih an uk hna lai lo, Bawipa nih an uk hna lai, tiah a ti hna. Bawipa nih an uk hna lai tiah a ti hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan nunnak ah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Biaceihtu cauk hi Israel mi hna Kanaan ram an luh i khua sakhram an i thawk in An khuasaknak in siangpahrang an ngeih hlan chung tiang an nunning, an sining, an dirhmun cu vialte a langhnak cauk a si. Cu lawng si loin biaceihtu tiah timi ah hin biaceihnak zung ah ṭhu in na ding na hmaan na palh tiah biakhiaktu biaceihtu kha si loin Hi lio i biaceihtu timi hna hi ralkap kha an rak si. Ralkap phun ti ahcun nihin ni kan miphun sining ahcun kan lung a fung fiang ngai lai tiah ka ruah. Asinain kha lio i ralkap hna an sining le nihin ni ralkap kan fian tukmi an i khat kho lo. Kha lio i ralkap hna cu Pathian a ṭihzah i Pathian a upatmi, ding tein fel tein rian a ṭuanmi an si. Cucu Israel mi hna nih Kanaan ram an phanh in hruaitu siangpahrang an ngeih hlan chung an miphun a hruaitu hna, an miphun a zohkhenh i a zeilei kip ah a tlangtlai i a ṭhi hruaitu hna kha biaceihtu timi cu an si. Izipt sal in an chuak i an hruaitu Moses nih a kalpi hna i Kanaan ram an phanh lai te ah an hruaitu Moses nih a thihtak tik hna ah hruaitu thar Pathian nih a pekmi hna cu Joshua a si. Kha Israel miphun Kanaan ram i luhpi i hruai ding kha Joshua zong nih hin a rak ṭih ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu ṭih hlah, na lung zong dong hlah ti kha si. Kan deuh lai lo, kan hlaw fawn lai lo ti kha si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko ti kha Pathian nih Joshua sin i tha a pek i a fial zong a fial i bia zong a kamhmi a si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko, a ti. Na lung zong dong hlah tiah Pathian nih hin Joshua hi a rak fial. Le Joshua nih hin Pathian a zumh ve i zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo tu a si ti kha fek tein aa tlaih ve caah Israel mi cu Kanaan ram a phanhpi hna. An hruaitu Joshua thawk in thatsaram car chung i harnak a rak tong vemi hna, Egypt salcannak i har a rak tong vemi hna, Pathian nih a hruainak hna mithmuh kuttongh bak in a hmu i a theimi hna, Israel mi hna an upa hna an nun rih lio ah cun Israel mi nih hin Pathian hi an philh lo. Pathian hi an thangṭhat peng. A duhnak tuah kha an i zuam peng i a lam zulh kha an i zuam peng. Sihmanhsehlaw an hruaitu hna Joshua thawk in kha har lio caan i a rak temtuar vemi hna, thatsaram car chung i a rak kalpitu hna an upa hna an hung um ti lo hnu an thih dih hnu ah cun Kha Kanaan ram ram nuam ram ṭhatnak hmun i a chuak tharmi hna mino hna kan ti lai cu. Cu hna nih cun a luan ciami an miphun nih an tonmi, an miphun nih an rak tuarmi kha vui tampi ah an philh i kha miphun dang sin i a ummi hna an nunphung an sining kha i hrawm in Baal pathian hna an rak bia. An hruaitu taktak Pathian kha voi tampi ah an philh tawn i an miphun chungah Pathian zong a ngaih a chia i cuticun kha an pu an pa hna nih an rak zulh i bia zong a rak kamhmi hna Kanaan ram a phanhtertu hna Pathian kha voi tampi ahcun Israel mi nih hin an rak philh ve. Nihin Laimi zong nih hin ramdang ramchung i ummi tu cu chim hau lo mu. Ramdang a phanmi kan u kan nau hna zong hi cu bantuk cu an tong lai lo tiah kan chim kho lo. Nihin ni ahcun Laimi kan harnak kan satnak vialte kan tappi kan lungthu in kan sining dihlak a rak hngal i a kalmi an nung rih cu. Khi hmun i a phan i a ṭhang i a chuakmi kan fale hna, an fale hna, hi hnu kum 20 ah, hi hnu kum 30 ah cun Laitlang an kan philh te lai i kan nunphung hi zei a si hmanh a hngal lomi tampi an um ve te lai ti hi cucu Israel mi hna an tuanbia an sining ah fiang tein a langmi a si. Cu tikah Israel mi hna nih Pathian cu an hun hlat thluahmah tikah Pathian an cungah a lung aa lawm kho ve ti lo. Pathian nih an cungah a lung aa lawmh khawh ve lo tikah an pawngkam i miphun hna kha a ṭhanter hna i a ṭhawnter hna i miphun dang nih Israel mi cu an hun uk ṭhan hna. Midian kut chungah an tang. Midian nih miphun nih hin kum sarih chung an rak uk hna i an cin an thlakmi thlairawl phunkip an hrawhpiak hna, an zuatkhalmi saṭil arva an thahpiak hna i an hrem hna, an serhsat hna i harnak fakpi Israel mi nih hin an rak tong. An nunnak, an sining ah ngaihchihnak in an khat. Kum sarih chung Midian nih an rak uk hna i cuticun Israel mi hna i ṭihnak phannak in an khat i Cathiang nih a timi cu thimmi miphun cu ral an rat tikah an i thup i therther phangphang in an um a ti. Pathian nih an miphun kha sal ah a taanter ṭhan hna tikah cun an lung a fak ṭhan i ṭihnak le harsatnak phunkip he an miphun hi cucu an tonmi biaceihtu cauk ah hin fiang tein kan hmuh. A donghnak ah Israel mi hna an lung a hung fim i an Pathian an hlam ṭhan tikah Pathian nih a ngaihthiam hna i cuticun an miphun luatnak an hmu ti kha a tawinak in cucu Israel mi hna an nunnak an tuanbia chungah kan hmuh khawhmi a si. Bawipa sinah an thinlung dihlak in thla an cam, an nunnak dihlak an i pe. Ngaihchihnak fakpi an ngei i cucu Israel mi hna nih Bawipa sinah kan sual cang, Pathian sinah kan sual cang tiah an i theih i ngaihchihnak fakpi i Bawipa an fuhmi hi zumtu hna zong nih cucu Pathian lung kan ton khawhnak dingah hin a biapi ngai rua tiah ka ruah. Kan nunnak ah a herh bikmi cu ngaihchihnak lungthin takte he Pathian sin i kir ṭhan, a nawl zulh hi Pathian thluachuah kan hmuhnak ah lam a si ko rua ti hi langhter ka duh. Profet Joel, Joel cauk chungah khan a timi cu atu zong hmanh ah hin nan lung tak tein i ngaihchih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭang kha i cum tuah u. Nan puan kha si loin nan lung kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti, a ti. Nan puan kha si loin nan thinlung kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti, a ti. Bawipa nan Pathian sinah cun ra kir ṭhan tuah u. A rel in ka rel hmanh lai. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi a si, a ti. Amah cu a thin a fual i biakamnak kha a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha i let in ngaihthiam awk tu kha aa tim zungzalmi a si a ti. Ka tlunter lai tiah aa timi kha harnak kha i i let zau in ngaihthiamnak aa tim zungzalmi a si. Bawipa kan Pathian nih cun harnak kan tuah ka tuah lai tiah a timi kha a hei let ko hnga dah kaw. Cu tikah kannih nih Cu tikah kannih nih rawl siseh, mitsur hang siseh, thawinak kan pekchanh khawh ve hnga ti kha Profet Joel nih a rak chim i cucu zumtu hna zong nih hin Profet Joel nih a chimmi kan nunnak ah hin a biapi ngaingai rua tiah cucu langhter ṭhan ka duh. Kan nunnak ah harnak, kan nunnak ah i ngaihchihnak kan ngeih i Bawipa kan fuh ṭhan a si ahcun Bawipa nih ngaihthiam loin a kan um lai lo ti kha Profet Joel zong nih hin fiang tein a rak langhtermi a si. Israel miphun nih cucu an thinlung an thleh i Bawipa hmaika ah rawl an ul i Bawipa kha an hlam ṭhan i Bawipa kha an fuh ṭhan tikah Bawipa nih a lung aa let i Israel mi hna luatnak ding caah Israel mi hna ṭhawnter ṭhannak ding caah cucu rian a thar in a hun ṭuan i cu tikah Bawipa nih cu an ral kut chungin luat khawhnak ding caah cu an ral in chuah khawh ṭhannak ding caah hruaitu pakhat a pek hna i a min ah Gideon a si. Gideon sinah Bawipa vancungmi a ra i Bawipa cu na sinah a um a ti. Nang a ṭhawng i ralṭha pa a ti cu. Biaceihtu cauk dal li cang 12 ah khan Gideon sinah Bawipa vancungmi nih a timi cu nang a ṭhawng i ralṭha pa tiah bia a thawk. Gideon hi a taktak le a ngaingai ahcun a ṭhawnnak a lang balmi si lo. A ralṭhatnak zong miphun sinah a lang bal lo. Ralkap sawhsawh te si ko. Gideon nih a lehmi cu Bawipa, kei hi miphun chungah chim lo kan chungkhar hmanh ah a ṭhawngmi ka si bal lo i a ral a ṭhami ka si bal lo ti a si. Nihin ni Laimi tampi cu nang a ṭhawng i khah kan miphun ca kan Khrihfabu ca tiah hun ti ahcun si lo cu keimah dah ti lo cu tiah puar khi zei kan ti lai porhlawtnak he tampi kan um men lai tiah ka ruah. Biadawh lo ngai he chim cun forh ziak ti. Khah nang nih kan hruai ko hun ti ahcun nangmah hlei in min um lo hi hun ti cun si e ka nawl nan ngaih ve lai tiah tampi bia kan chim men hnga. Sinain Gideon si lo. Kan miphun chin ah cun chim lo ka chungkhar hmanh ah a ṭhawng lomi ka si i santlai lo pei ka si cu tangdornak kha Gideon nih a rak thim. Tangdornak te he Bawipa vancungmi he a rak leh, Bawipa he a rak leh. Paul nih a timi cu minung nih an i porhlawt dingmi cu Bawipa nih a tuahmi cung tu ah khan i porhlaw ko na seh te. Le minung nih hin kan i porhlawt dingmi hi kanmah tuah khawhmi kan santlaihnak, kan fimnak, kan thilti khawhnak ah khan si loin Bawipa nih a tuahmi, Bawipa nih a kan tuahpiakmi cung tu ah hin aa porhlaw ding kan si ti hi cu nih cun a langhter. Minung kan sinak in kan taksa sinak in kan i porhlawt tikah ruamkainak kan ngeih tikah Pathian sunparnak lang kho lo lak in kan nun nih hin a donh tawn ti hi kan philh lo ding a biapi ngai rua tiah ka ruah. Gideon sinah Pathian bia a rat tikah cun Gideon nih amah a sining, a dirhmun, an miphun sining, an miphun dirhmun a hmuh a al. Hi miphun hruai ding ah hin hi miphun hna luatnak pek khawhnak ding caah hin amah a dirhmun aa zoh. An miphun sining a zoh tikah a rak ṭih ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian hi a zumh. A fekmi a dirhmun fiang tein a hngalh. Joshua sin zongah a deuh lotu Pathian a si kha fiang tein a hngalh i Israel mi hna an tuanbia saltannak chungin luatnak a petu hna le ṭhawnnak a petu hna le teinak a petu hna Pathian a si kha Gideon nih fiang tuk in a hngalh tikah Bawipa bia cu a cohlan. Cu tikah Gideon nih a timi cu an miphun sinah hi Midian miphun sinin kan luat khawhnak ding caah tiah Bawipa nih ṭuanvo a kan pek ti kha Israel mi hna sinah thawng a thanh tikah cun Israel mi an lung a tho tuk. An salcannak Midian mi hna nih an hremnak hna, Midian mi hna nih an serhsatnak hna kha zohchih tein lungfak in miphun an tho i Gideon sinah minung thong 32 ralkap min an i pe. Zeitluk in dah Gideon hi a rak i lawmh hnga mu? Zeitluk in dah a tha a nuam hnga? Ralkap 32,000 hmui fuk hmakhat te vun ngeih i ral hun thawh ding, miphun ca rian hun ṭuan ding ahcun zeitluk in dah a tha a nuam ve hnga? Sihmanhsehlaw Pathian nih Gideon sinah a timi cu an tam tuk a ti. An tam tuk. Raltuknak kal dingah a ṭihmi hna pawl paoh kha kirter dih hna law minung thim ṭhan hna. Gideon nih a thim ṭhan tik hna thonghra a thim hna. Minung miphun pakhat doh ding i miphun pakhat tei khawhnak ding caah minung thazaang le tuak ning ahcun thong 30 20 cu a za ngai, an ṭhawng ngai lai tiah kan ruat nain Pathian nih an tam tuk a ti. Thonghra Gideon nih a thim ṭhan hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih cu zong cu an tam tuk a ti ṭhiamṭhiam rih. Gideon hi a lung a rak dong deng ve. Sihmanhsehlaw Pathian hi a kan deuh bal lo tu a si i Pathian hi a kan hlaw bal lo tu a si ti a hngalh caah Pathian nawl a zulh i a thim ṭhan hna i minung 300 an tang. Pathian nih minung 300 hi an za a ti. Miphun pakhat tei khawhnak ding caah minung 300 thazaang hi minung leikap ruahnak in cun a har ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin hi miphun hna nih hin Midian ral an tei tikah hin kanmah ṭhawnnak, kanmah thil ti khawhnak kan tei tiah an ti sual nakhnga lo tiah minung tlawmte thazaang hmangin Pathian nih hin rianṭuan a rak duh caah a si. Pathian nih hin minung tel loin zeizong vialte a tuah khawh dih ko nain santlai lomi nangmah le keimah hna hmangin a sunparnak langhter a duh zungzal tu kan Pathian a si kha hika zawn ah hin fiang tein a lang. Anmah nih doh hau lo tein, anmah i tel hau lo tein Midian kut chungin chuah khawh dingmi Pathian nih hin a ngeih ko. Sihmanhsehlaw minung tlawmte i an sunparnak kha minung an i tel venak kha Pathian nih hin a duh ti hi nihin ni kan miphun kan dirhmun ah hin kan philh lo ding a biapi ngai rua tiah ka ruah. Nangmah le keimah santlai lo tete hmangin kan miphun luatnak ding caah kan Khrihfa zumhnak a ṭhannak ding caah Pathian hin a sunparnak langhter a duh ti hi hika zawn ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Gideon nih minung 300 a thim hna tikah hin a khuaruah ning a lungput ah minung a sinak in ṭihnak le phannak he a khat ve taktak ti hi a lang. Salm caṭialtu pa nih a timi cu Bawipa khuakhannak le minung khuakhannak cu van le vawlei aa hlat bantukin aa hlat a ti. Minung ruahning le thazaang in cun ralkap thazaang tam paoh ah khan ral tei khawh ding. Sihmanhsehlaw Pathian khuaruah ning cu khati khan a rak si lo ti kha Bawipa nih Jeremiah chungah a timi cu nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh a ti. Cucu vanchiatnak kha si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi caah a si lai a ti. Pathian khuakhannak kan timi hi Pathian rianṭuan ning kan timi hi minung nih hngalh khawh dih a si bal lo. Kan Khrihfabu kan sang thonghnih kum hlei ngai kan rak rawh i khuathar i kan um i Hakha thar i kan that tikah hin thonghnih kum 16 in kum 17 chung tiang Khrihfabu sinah tha kan i pek pengmi cu Jeremiah thawngṭha a si. Nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh a ti hi Pathian nih. Hakha khualun kan rawhmi hi Pathian nih cawisan ah kan duh caah a si ti hi thazaang kan i pek tawnmi a si. Cucu Gideon sin zongah hin Pathian khuakhan ning, Pathian khuaruah ning aa hngalh khawh lonak zawn kha hika zawn ah hin langhter ṭhan ka duhmi a si. Cu ral doh khawhnak ding caah, cu ral tuknak ding caah cun Pathian nih hriamnam nan i ken lai lo ti rih. Khuaruahhar ngai si cu. Ral kan tu ve cang lai, ral kan tho ve cang lai, miphun kan doh ve cang lai ti hriamnam nan ken lai lo ti cu sullam a ngei lomi si. A um seh ti un thut in ah kei kaa tel lai lo ti a fawite. Sihmanhsehlaw Gideon nih hin Pathian hi fek tuk in a zumh. Nan na ken lai a timi cu Pathian nih ral tuknak ding caah hriam a kentermi hna cu pakhatnak ah muko. Pakhat pahnihnak ah thawl lawng, pathumnak ah meifar. Ruat hmanh u ral tuknak ding caah fei zong aa tel lo, nam zong aa tel lo, hriam ṭha ṭha zong aa tel lo. Ral tuknak ding ca cu chim hlah, innchung khurkhar i hman ding hmanh ah san a tlai setsai lomi. Zei ah khin va hmannak ding caah a ṭhahnem setsai lo dingmi Pathian nih kenter a timh hna. Asinain Gideon le a ralkap pawl nih hin Bawipa nih a kamhmi hna, Bawipa nih a fialmi hna fek tein an zumh i fek tein an nawl an zulh ve tikah Pathian nih Midian ral a teipiak hna. Fawi tein Midian ral kha an tei taktak. Anmah ṭhawnnak a si maw? Anmah thil ti khawhnak a si maw? An hriamnam a ṭhat caah a si maw? Miphun pakhat teinak ding caah hin a taktak ahcun Pathian ṭhawnnak a si. Pathian nih a teipi caan ah a si. Cu tikah Israel mi nih Gideon sinah an va fuh i Israel mi nih an timi cu nangmah nih kan uk tuah, nangmah le na fapa le na tu tiangin, zeicahtiah Midian kut chungin na kan chuah an ti. Midian kut chungin a kan chuahtu, a kan teipitu na si caah nangmah in na fale in na tu le tiangin kan uk tuah. Kan nih Laimi si usila vanṭhat kan in uk bak hna awk si kan ti men lai cu. Nihin ni kan dothlennak ah hin a ra laimi caan ah hin kan hun ton ti dingmi cu kei cu Aizawl tiang dawkaw tlaih khih ṭih ah ka rak kal khah har kan ton ning kha tiah a chim lenmi kan tampi te lai tiah ka ruah. Cutin dawkaw si khah, khatin dawkaw si khah, cutin dawkaw kan rak ti khah, keimah thawng in dawkaw kha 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 a rak si cu, keimah nih dawkaw ka rak hruai na cu kan chim ve len te lai tiah ka ruah. Cucu Laimi kan zia si rua tiah ka ruah. Gideon cu nangmah nih na kan teipi hi kan uk, na fale zong in siseh, na tu le tiang in kan uk u. An fial. Gideon nih a lehmi hna cu keimah nih kan uk hna lai lo. Ka fale zong nih an in uk hna lai lo i ka tule zong nih an in uk hna lai lo. Bawipa nih an uk ko hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah Gideon hi a lung a khuaruah ning Bawipa a ṭihzah i Bawipa a upat ti hi cucu fiang tein a lang. Nihin ni kan ton cuahmahmi kan miphun nih kan kalpi cuahmi kan kalpi cuahmahmi caan chung ah hin ni khatkhat ahcun keimah keimah thawngin tiah tampi kan ra ve te men lai tiah ka zumh. Cucu kan si lo ding kha a biapi ngaingai lai ti hi Gideon nunnak nih hin a kan cawnpiak. Kan miphun uktu hi kan Pathian si ko seh. Kan miphun hruaitu hi kan Pathian si ko seh. Kan nunphung, kan holh, kan ca vialte a kan kilkawi piak i a kan hruaitu Pathian dah lo minung fimnak a si kho. Cucu Gideon nih hin fiang tein Pathian a rak leh i Israel mi hna zong a rak lehmi hna a si. An miphun hruaitu dingah hin amah ṭhawnnak, ralkap ṭhawnnak le thilti khawhnak, fimthiamnak le teinak kha pakhatnak ah a chia lo i Bawipa ṭhawnnak kha pakhatnak ah a chiah i Bawipa nih teinak a peknak hna kha pakhatnak ah a chiah tikah cun an miphun vawlei cungah Vawleicung miphun nih zohchunh awk a tlak i Pathian thimmi miphun taktak an sinak zong kha a lang ti kha Gideon tuanbia hin kan hmuh khawhmi a si. Hmailei kan nunnak kan lamthluan zongah hin kan miphun nih kanmah kan ti khawhnak tampi um ve ko lai, kan i telnak tampi um ko lai, pumpak in Khrihfabu in kan ṭhawnnak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Gideon bantukin Bawipa kan ṭhawnnak a si, Bawipa hi kan teinak a si ti hi hngal in Pathian cu Lai miphun kan caah kan ṭhawnnak le kan teinak a si ti kha cucu nihin zing nan sinah thawngṭha chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Toidornak he Pathian aa bochan i dinnak le felnak caah ralṭha tein hmailei a kalmi hna nun ah ṭhawnnak le teinak a petu kan Pa kan Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih kan Pathian velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau kan Pathian he i hawikomhnak a ṭhawnnak thluachuah cu ni thaizing a hmaikai kunmi Pathian fanu fapa dihlak nunnak cungah siseh, Chin miphun kan nun le kan ca le kan minung nunnak pumpak pakhat cio cungah siseh, atu le zungzal dong loin um camcin ko seh. Amen.